Ini-as ta d tagdud iderɣalen, yennan iwulem ar nekker. Ɣer wegraw ma akka mlalen, myal wacu d-yettader, inṭeq win i ten-yesfalen, iyyaw ad nesbedd amrar. Agdud yebḍa d iḥricen, aḥric yeffeɣ d anezdam, wa ad sbedden tigejda, wayeḍ qqim deg uxxam ar umrar sersen inezda, yejba-d waɣzen agugam, yečča azgen n tegduda. Nwan kkren-as i lḥif, deg yiwwas ar s-ssusfen, adrar yebra-d war iṭif, kkren-d akk ijerrafen, iwweḍ-iten-id luɣ n wasif, mmuten lmut iweḍfen. Yeqqar tteryel tewweḍ ɣer taddart, ar tlemmast ilemmasen, llan akk deg yir tudert, mzenzen deg wagar-nsen, kra n win izedɣen tamrart tezzi-d ɣef yirawen-nsen. Wagi 78. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, lɛeslama i Radio FM ar dagi s axxam n Ccix Buxalfa Ciban, l'artiste-nneɣ, l'homme historique yessnen l'histoire n taddart n Ccerfa, la Kabylie en général. Ad ken-d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen akk, lɛid n taddart n Ccerfa d tamerbuḥt. Lɛeslama i la Radio FM, ar dagi, Ccix Buxalfa. Asawaḍ ar ɣur-k, Dda Buxalfa. Bismillah, nekk d ineslem. Mreḥba yes-wen, ansuf yes-wen. Ass tikkelt tamezwarut, balak ara issinen Leqbayel isem-is lɛid s teqbaylit. Lɛid s teqbaylit isem-is taɣra. Lɛid s teqbaylit, nesɛa zik-nni 23 lɛidat-agi, 23 taɣriwin, tamezwarut d tameɣra, tama n taɣra, lǧiha, tiɣri mi ara tessiwleḍ, tameɣra mi ara teslilweḍ, taɣra mi ara tettɛiceḍ, tettidireḍ. Ad nini merḥba yes-wen, ɛidkum mebruk akk a Ccerfa, wala wigi i ɣ-d-yettwalin, ifennanen anda ma llan, ur tettuɣ ara Ɛebdelqader Xellal, ad sellmeɣ fell-as mliḥ mliḥ, ur yettu ara, aql-i deg wusu yettmekti, ad t-id-mmektiɣ. Wa ansuf yes-wen kečč d Si Lbacir ar dagi ɣur-i. Ass-agi d lɛid tameqqrant deg 2026. Mi asmaten bɣiɣ ad wen-d-iniɣ llan avant nekk. Bdiɣ 68, llan wigad yebdan les chansons complètes avant 68. Leḥqeɣ-d Si Musa Ucemlal, ur ma ẓriɣ ma yella neɣ yemmut. Yella, yella, ad yiɣzif leɛmer-is. Leḥqeɣ-d Si Muḥemmed Ucemlal, ad t-yerḥem Rebbi, win ixemmen taɣect ad yili Rebbi d mmi, iṭaleb rrbeḥ, win ixemmen ay amcic ay aɛdawen-iw, win ixemmen ay aqjun kečč d aḥbib-iw, d wagi Si Muḥemmed, qqaren-as Cemlal Muḥend Arezqi, deg lekwaɣeḍ. Nexdem akken i quelques mots kan akkagi, nbaddal-iten. Mbeɛd teddu ddunit, xedmeɣ imdanen les chansons ttɣennin-tent. Si Saɛid Ugassi, Si Brahim Cemlal, wigad-nni d iqdimen. Oui, wigad-nni d Ccix Mḥiddi, ɛaceɣ yis aṭas, nexdem akkis. Sslam d ameqqran, Ccix Mḥiddi d afennan uneṣṣa, akken qqaren s teqbaylit-agi l'argot. Ccix Mḥiddi yettqadar, ḥemmleɣ-t ar ass-a, ur yeskiddib ara, ur ixeddeɛ ara. Yella Ḥeddadi Ɛumer. Un homme honnête, oui. Nekk Ccix Mḥiddi, c'est un homme honnête. Honnête. Oui. Yella Ḥeddadi Ɛumer, yella Gasi Yusef, Yusef Lɛerbi, akken i s-neqqar deg Ccerfa, win ixemmen d ayen ẓriɣ udem-ik yeqqur ur yesɛi nnur, ma d isem-ik kečč mechur, c'est un artiste. Almi ad ɣ-d-tiniḍ awal-ik meqqer, ad ɣ-d-tiniḍ asefru-nni ɣef Crif n Seɛdiya. Nebɣa ad nesla couplet kan. Ini-as Lezzayer-nneɣ testaqel, tuzzel tebna-d lbiru. Ikcem-itt umunaḍel ittxelliṣen 100 duru. Abrid sbiṭer fiḥel, ma d likul d aneggaru. Tkersin tebna-d Hubbel, d netta i d amezwaru. Wagi 86. Yeɛfu Rebbi. I la génération-agi n tura, yeɛni, deg lɛeqliya-k, yeɛni, anda i tessenhar? Ifennanen? Ur ten-ssineɣ ara, Karim, imecṭaḥ-agi. Ssneɣ imeqqranen kan akka, tura d irgazen s dderya-nsen, ɛeddan i 50 sna. Tel que kečč, neɣ Si Muḥemmed-agi Cemlal, neɣ Ḥeddadi Ɛumar, neɣ Ccix Mḥiddi, ṣfan, lhan, d irgazen. Asmi sliɣ ad yili Rebbi d mmi yettkellem fell-i, yesɛa nekk d baba-s, Sliɣ s uqbel ad tsellen akk Leqbayel s waḥed ɛamayen neɣ tlata deg lǧameɛ n Waɛraben, Si Muḥemmed Cemlali i t-id-iɣennan s ugiṭar. Qbel akk ad d-teffeɣ ɣer Ṭaleb Rabeḥ. Ih, ɛamayen neɣ tlata. Aql-i uqbel ad tiɣni, iɣenna-yi-d ay aqjun kečč d aḥbib-iw. Jmaɛ d 5 snin, amek i tt-iɣenna Ṭaleb Rabeḥ, les années-nni akkagi 70 d asawen. Iɣenna-yi-d ay imcac ay iɛdawen-iw, d rrbeḥ-im i txedmem, mi sɛiɣ lḥaǧa deg uxxam-iw, mi sɛiɣ lḥaǧa ad tt-takrem. C'est-à-dire, ur yeɣri wara meskin mliḥ, mi ixeddem les recherches, les qualités n umcic d acu-tent? D amakur. D amakur. Les qualités n uydi d arfiq. Icennu fell-asen les sujets lɛali. Walakin Ccerfa, arrac-agi n Ccerfa, la classe-agi-inu, bɣan kan ad d-banen nutni, nutni Rebbi yugi ad d-banen. Mi lḥeqq, tidet tettban-d, ama iɣenna flan, neɣ iɣenna flan, neɣ iɣenna flan, imawlan cci ssnen-ten medden, Ccix Mḥidi. Ḥetta Di Ɛumer. Wigi dagi ttekleɣ fell-as lmusiqa, parce que aṭas ay nexdem akked Ḥetta Di Ɛumer les chansons, c'est vraiment, c'est des chansons ilaq ad t-id-tẓureḍ a Lbacir. Tuɣac yellan ur sen-ssawḍen ara ifennanen-agi ur nesla akka mliḥ tura. Wagi yekker gar-aneɣ wagi. Tettnadiḍ ɣef Sɛid-agi Slimani, yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d mmi-s Lmaǧid, yeǧǧa-d tameṭṭut, ad testeqsiḍ, xaṭer journaliste. Truḥeḍ ara, tura tkecmeḍ s axxam-iw en tant qu'artiste. Tkecmeḍ en tant qu'artiste. Mi ara tkecmem s axxam, kunwi mačči d imukar, kunwi mačči xeddmem baṭel i lɣaci. Ad d-nesbeggen tidet. Nekkini, ad k-tt-id-iniɣ, d tameṭṭut lɛali, tettɛici deg Fransa, tajaret-iw dagi, tusa-d aseggas-agi, a Dda Buxalfa, ẓriɣ-k deg la télé-nni n Ccerfa, akka i d-tenna nettat. Deg ṛṛadyu n Ccerfa. Tenna-k teẓriḍ, ad kecmeɣ deg lxedma, ad nadiɣ, ad ɛaceɣ ṛṛadyu, nekk ad ẓreɣ taddart-iw. Allah ibarek. Nnan-iyi-d iberraniyen, ini-d Muḥend Saɛid n Ban Wass ata d lḥi. Ayen akken mi d-tɛeddaḍ akken, filmiɣ-k, kečč i d-yesɛeddan a Lbacir, Sliman Ciban. Sliman Gḥin d Ɛuquran, ttɛicin akka deg Fransa. Nnan-asen d Ɛuquran, Yeḥya Uquran. Inak mi ara daɣ nnuba-nni, ḥesbi Rebbi dagi ttɛici. C'est la nostalgie. Nostalgie. A sidi, yelha win i txedmem. Ad wen-d-qeddmeɣ yiwen uparagraf a Lbacir, xedmeɣ-t ɣef tlawin n ccuhada asmi ttɛeddayent ad ddment akarni-nsent deg lbusṭa. Nekk Ḥmuc Ɛetmani ḥemmleɣ-t, ad t-irḥem Rebbi, xir n Ccerfa akken llan. D argaz. Mmi-s n ccahid. Mmi-s n ccahid, voilà, Ɛli, d ameddakel-iw. Ḥeqqa ur tettu ara Ɛli Ɛetmani daɣen, c'est un poète. Ma s-nessiweḍ sslam deg leɛwacer-agi, ad s-nini ṣaḥa lɛid. Ṣaḥa lɛid-nsen. Ad yerḥem Rebbi tameṭṭut-is. Ad tt-yerḥem Rebbi, sliɣ temmut, ula d Ḥmuc yemmut. Tɛedda-d Nna Lǧida-agi, Mass Ḥemmuc, ad teddem apunsi, yewwi-tt-id urgaz-is Rabeḥ, neɛreq-iyi akken, Rabeḥ At Waɛrab. Yekker-d yiwen ucerfu ixeddem din deg lbusṭa, ini-as kfan iṣurdiyen, teččamt ddunit i tlawin n ccuhada. Ḥesbeɣ-d acḥal n tlawin i yettrajun tilawin n ccuhada. Ufiɣ 28 n tmeṭṭut i d-yusan ad teddem apunsyu-inu, l'État tversi-d les sommes i tlawin-nni. Ixdem deg-sent zzkara deg tlawin n ccuhada. Nniɣ-as deg usefru-agi, ḥeqq tidi taǧǧalt d imeṭṭawen iru ugujil. Lḥif ar tura mazal-t yettwačč wamur igellil, tazmert tečča-tt tfekkalt, yettwakkes lǧehd ɣef yiɣil, yer d akka i teḍra temsalt, ma ur numin ar d aɣ-isgil. Awal-nneɣ ɣer taggara, ad s-nini i Ccix Buxalfa, tanemmirt-ik f ayen i ɣ-d-tenniḍ akka, f usefru, f temɛict-ik deg lfen. Ad k-d-nini aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Ncallah mazal tidwilin nniḍen ad d-nuɣal alma d ɣur-k. Mačči d tagi d tamezwarut i d taneggarut. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ f ayen i txeddmeḍ akka. D afennan n taddart, on est fier. Ad d-nruḥ ar ɣur-k, on est fier s wayen i txedmeḍ. Ad s-nini i lpiblik, ncallah ad ken-yeɛǧeb wayen i d-yexdem akkagi deg tedwilt-agi. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen, lɛid-nwen d tamerbuḥt. Ad d-nernu tura, ad d-nger yiwet n tiɣri. Ilaq ad s-d-nawi yiwet n tkalict électrique i Ccix Buxalfa, ncallah akk arraw n tfamilt i d-isellen akkagi, ad nemɛawanet akk afus deg ufus, ad s-d-nawi yiwet n tkalict i Dda Buxalfa, ncallah ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-nwen. Awal aneggaru ad t-nexdem s Si Muḥ Umḥend. Deg taddart-is, kam nekk deg taddart-iw, ini-as: "Ya leḥbab ar nemsal, xerṣum s wawal, teɛdel akk adrim ulac. Si Muḥ iweznen leqwal, d argaz d wawal, iṭṭef-it lweɛd s akewwac, almi d tura i t-nekmal, i tqeɛɛed ur tmal, ula deg taddart ur nɛac." Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin.